Fy enw i yw Alison Kibblewhite, a dwi'n rheolwr ardal lleihau risg i Wasanaeth Tân ac Achub De Cymru. Fi'n credu mae'r camddealltwriaeth fwyaf i fi yw bod merched yn debyg o feddwl mae swyddi ddynion mawr cyhyrog yw hi, bod angen i chi fod yn gryf iawn, ond yw e ddim. Mae'r Gwasanaeth Tân am waith tîm. Rydych chi byth yn gwneud unrhyw beth ar eich pen eich hun. Rydych chi gyd yn gweithio mewn tîmau ac mae gan bawb sgiliau a nodweddion gwahanol y gallant ddod i'r Gwasanaeth Tân. Fy enw yw ymladdwraig tân Georgina Gilbert. Mae yna gyrfrifoldeb dwi'n credu i ysbrydoli merched arall i ymuno o'r Gwasanaeth Tân. Ac efallai allai wneud hyn drwy siarad ynglyn â'r ffaith mod i'n caru fy swydd, na fyswn i'n gwneud unrhyw beth arall. Helpu pobl yw un o'r pethau pwysica gallwch chi wneud yn eich bywyd. A dyna beth ydych chi'n wneud bob dydd fel rhan o'r Gwasanaeth Tân. Chi'n helpu pobl mewn ffyrdd ymarferol. Chi'n helpu pobl yn feddyliol hefyd. Dwi'n credu fod hyn yn beth pwysig iawn i'w gofio. Fi yw Claire Mo, a dwi'n reolwr criw ar gyfer Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru yng Nghorsaf Dan Casgwent. Mae bod yn bennaeth ar tîm o'r 20 o ddynion yn hynod bobrwyol, cyn belled ac bod chi'n cadw'n ffocust. Fasai i ddim yn gwneud gwahaniaeth os mae tîm o'r 20 merch oedd e, ni gyd jyst yn gwneud y job ni'n gwneud. Os ni gyd yn ymroi'r swydd, dal hi ddim gwneud gwahariaeth. Does dim angen i chi fod yn ymladdwr tân ar hyd eich gyrfa. Fi'n credu bod pobl yn meddwl eich bod yn mynd i danau a gwrthdroiadau traffig ar y ffyrdd yn unig, ond mae ystod lawn o adrannau a phrofiadau eraill y cewch weithio arnynt. Mae gennym ymchwil a datblygu, hyfforddi, rheoli perfformiad. Felly mae yna amrywiaeth mawr o wahanol bethau gallwch rhoi cynnig arnyn nhw, ac mae mor gyffrous ac mae pob dydd yn wahanol, a dwi'n credu'r pethau mwyaf ar ddiwedd y dydd mewn gwirionedd yw ynghylch helpu'r cyhoedd. Pan fyddwn ni'n mynd i ddigwyddiadau, i'r diwrnod gweithaf gall rhywun gael a gallwn wneud yn well iddynt. Felly mae e'n wobrwyol iawn. Ers o'n i'n iau, dwi wastad wedi bod eisiau ymuno o'r Gwasanaeth Tân. Man i fi fod yn onest, mae'r goleuadau glas yn fflachio. Wastad wedi roi'r adrenalin dwi angen i wneud y job. Dwi'n mwynhau helpu bobl, a dwi'n mwynhau cael swydd sy'n gallu esblygu dydd i ddydd. Mae gwneud y job yma, mae'n gwneud i mi deimlo'n gryf. Mae'n gwneud i fi deimlo'n rhan o'r darlun ehangach. Mae'n gwneud i mi deimlo mod i'n gwneud rhywbeth unigryw hefyd. Dwi ddim yn meddwl all lot o bobl wneud y rôl yma. Mae'n unigryw ac mae'n gwneud i mi deimlo'n arbennig ac yn freintiedig, a dyna'r gwir plaen. Dwi'n teimlo'n freintiedig mod i'n gallu wneud y rôl yma. Oherwydd dwi'n teimlo mod i'n helpu pobl.